Malawi Today. Ine ali Chingana kuno kwa ndimakhala kumpemba kwa D.C. Lundu. Ndakubweretserani nkhani ya ufiti imene ndimapanga mbuyo ndifuna ndifotokoze poyera anthu akhale akudziwa komanso akhale akundiona. Zimene ndimachita mbuyomu ndimatamba amatipeza kutiuza tinyamuke atasanduka tikasanduka timasanduka bulunzi kapena kalulu kapena uloko galu koma posandukapo timatulukira pakona timakumanirana pa mphambani kumapita kumanda. Tikakafika kumanda kuja timalumpha mtengo wa pageti uja kukafika kumanda kuja kutoloko milomoyi imakhala yayitali maso athu amakhala pa chipumi. Ndiye tikafika kumanda kuja timatambatamba kumapezeka kuti bokosi lija limene linayikidwa m'manda lija timalichotsa limene lija ndikutenga mutu wa munthu uja kugawana komanso kumaumenya ngati mpira kutenga ngati miyendo timayipanga ngati magolo manjawa amakhala mababa pamwamba. Amene amalephera kupha m'bale wake timamulipirisa chindapusa chosenza bokosi tsiku lonse lathunthu. Kutoko kutamba timayamba 6 koloko kulekeza 8 koloko tikakagona chama 8 timayambanso kutamba 2 koloko kulekeza 4 koloko kubwera kukagona. Chabwino mafotokoza kunena kuti mati mukapita kumanda umeneku mafukula manda matenga bokosi machotsa mumutu kumasera mpira magwiritsa ntchito chani potenga ona zoti timaona ndithu kumanda kuja anthu amakhala zoti amugwirira bwinobwino. Inu magwiritsa ntchito chani kuti mufike ponena kuti bokosi mwalitulusa? Timagwiritsa ntchito ngati masilamusi nthawi imeneyoyo timagwiritsa ntchito masilamusi. Mwina masilamusi amene mmagwiritsa ntchito anali otani kwenikweni mmatani? Timatha kukhala ngati kuti ndife kangaude kuti tilowe pansi pa mtumbira uja tikaituluse bokosi lija. Tikatero tikulinyamula bokosi lija kuliponyapo kuchotsa munthu uja tikugulula mutu uja kumausandutsa mpira miyendo ija kukhala magolo mikono iyi imakhala cha mpaya pamwamba kumamenya kumamenyerana choncho. Komano munthu uja papezeka kuti tikapanga chonchija ngati pali abale ake achitinawo pafupi ngati enaso asakuphaso anthu ena amene akuchokera madera ena timalipirisa chindapusa chotsenza bokosi tsiku lonse lathunthu. Ponyamuka ku nyumba timanyamukira timasanduka tikuchoka nyumba katisanduka bulunzi chilichonse chinyama chilichonse chaching'ono choti titha kukwanisa timatha kukhala pampata pakhomo sitimatulukira timatha kutulukira pakona matha kungosanduka kani nyerere ikatuluka kunja kusanduka kachinthu ka saizi yabwino kumana pamphambani. Koma timatha kukhala nthawi imene timasandukayo timakhala ngati kachipukwani kena kake nde pa nthawi imene tatulukayo timakwera tsache wakumana pamphambani kumakambirana kumalo omwe tingathe kulowerera. Pamphambano pamenepo mmakumanapo anthu angati? Timakhala anthu ambiri ochokera madera osiyanasiyana ozungulira komanso azigawo za madera akutali timatha kukumana pamphambani. Nthawi imeneyoyo ndili wachichepere timatha kukwana mwina anthu 215 koma timatha kukwera ndege imodzi. Tikakhala anthu ochuluka choncho timatha kukwera lichero. Mulichero muja mmakhala motani kuti mukwanire anthu oposera 200? Timakwanamo mmene momo nanga si timakhala ngati kuti tikasanduka timakhala ngati tizinthu zing'onozing'ono mwina tisa ena asanduka abulunzi tipokatsikapo mpamene timakakhalanso tinyama zina zake zokulira. Koma nthawi imene timakwera mulicheromo timakhala anthu ochepera tikalowa mulicheromo. Lichero lija limaoneka kuti lalikulu timakwana anthu 200 and chakuti. Lichero timalipanga ngati ndege imene imakhala kapena basi timalipanga mmasilamusi limeja limakuwa lichero lija saizi yabwino komanso anthufe timakhala lilili pano 200 chakuti timakhala tasanduka tizinyama tochepera kuti tikwane mulicheromo. Iniyo kuti mufike pomakwana anthu 200 malitani kwenikweni masilamusi amene munkapangawo anali otani? Nthawi imeneyo timatha kukhala ngati kuti lichero limatha kukhala ngati imene imakhalira ngati tingayerekeze ngati sitima limakula lichero lija limakhala ngati sitima imene imakhalira sitima mmasilamusimu. Timagwiritsa ntchito dothi la kumanda nkuliwaza lichero lija ndiye lichero lija limakhala ngati lasinkhukirako pang'ono ndi anthu amene timakwera licheromo timapeza kuti tikamakwera lichero timakhala kuti siliso anthu akuluakulu timakhala anthu achichepere kumapeza kuti timakwanamo mulicheromo. Timakatenga dothi la kumanda ndikutenga mtengo wa pamwamba wa kumanda nkuutenga kusaka mtenga ndi dothi lija nkukapita nalo mulichero muja dothi lija ndi mtengo wa pamwamba uja ndipamene mapeza ngati lichero lija lafutukukanso kuti bwino kukhala ngati mmene imakhalira sitima. Mwina mmatenga anthu otalika bwanji kuti ndege yanu mukanyamuka ku nyumba pamphambano kuti mukafike kumanda, mmatenga anthu otalika bwanji kuti ndege ikafike? 3 minutes limapeza litafika kumanda kumene tikufuna. Mtunda umene timayenda kugwiritsa ntchito kuwulukawo 3 minutes, koma munthu woti akuyenda wapasi mtunda umene amatha kuyenda mwina 30 minutes olo 1 hour, poti akuthamanga amatha kuyenda 30 minutes, koma kuti akungoyenda pang'ono pang'ono mozindikira kuti akafika kumene akuyendera akuziziwa amatha kuyenda 1 hour. Timatiko tikalowa pasi pa nthumbira paja timangowera masana, timaliziti tikalowa pasi paja timangowera masana kuyang'ana kumadzulo, timangotukula misana yathuyi, timapeza kuti bokosi latulukapo pati pasi pa nthaka paja kufika kunja. Ndiye timatha kugwirizana kuti tito anthu angati, ndiye timatha kulowa mwina anthu 9 kukagwira ntchito nkhati imeneyi, koma amene angakane kukagwira ntchito imeneyi timamulipirisa chindapusa chosenza bokosi tsiku lonse lathunthu mpaka kunja kucha. Tikakhala bokosi laitulusa timangotengapo thupi la munthu lija nkuchosapo mutuwo, nkumamenya mutu uja, kumamenya mpira, komanso miyendo imakhala magolo apasi mitengo yawo kunduku, komanso manja ake amakhala ngati chipaa chapamwamba chija. Mitu ija mutu uja timaumenya kumamenyana wina kuno ngakumpemba wina umwina ku green corner wina kuheda umene kuja. Amene amalephera kumenya mpirawo amapasidwa chindapusa choti amalephera kugona kukacha mawa lake, amalephera kugona tsiku lonseso lathunthu osagona, molo mompasa chindapusa chosenza bokosiso tsiku lonse. Pa nthawi imeneyo limapezeka zoti tikamaliza kusewera mpira timagwisa ntchito kangaude uja kuti agwire ntchito yake, nanga si timakhala tasanduka, timangopanganso munjira ya kangaude kungozimenye zimene zija zimapeza zidabwererapo mpaja pasi pamene zinali. Mwafotokozapo ponena kuti munthu amatha kuheda mpira kuchokera kaya ku green corner kupasira munthu waku wakumpemba. Ndiyeno zimatheka bwanji potengera kuti mtunda uwu ndikandionesese ndi wautali, zimatheka bwanji? Chimene chimachitika nchoti galaundi limakhala mumpitimo limakhala galaundi lalikulu, mangopereka chitsanzo kuti mwina mungomvetsetsa kuti zimene zimakhalira zimakhala bwanji. Mmene limakhalira galaundi lija, wina ali uku wina uko, timatha kumamenya mpira uja mutu uja wina ufika uku wina ukampeza uyu, choncho ndimene zimakhalira timamenya mutu wa munthu uja ukafika mbali naye pezasonza kumabwizana ndithu choncho. Olonso akakhala kuti tatha kupanga zimenezo, mwina amene sitikufuna kuti tikapite kumanda tikatenge mutu wa kumanda wa munthu wokufa, timapita m'manyumba mwa anthu kumakasekeresa mitu ija kumakayigulula kumayipanga mayimenya mpira ukacha papeza kuti alapa mutu wanga thupi langa likuphwanya kankhati wagwirisa ntchito yolima 1 acre makacho timamenya thupi lake. Timakhala ndi magalaundi athu mwina pamalo poti panamangidwapo nyumba ndikugwa malo nkhati amenewo timagwisa ntchito olonso mumphambani polekanirana nsewu timatha kusandusa kukhalapo galaundi lathu lakuufiti nthawi imeneyo. Iniyo zimene zimmazitani kuti zifike pokhala galaundi lalikulu? Chimene chimachita nthawi imeneyi timatha kutha mwa ife mwa anthu athu mugulu timapeza kuti timatha kutenga china chake chija amati chibongololo chimene chimatha chili ndi miyendo yambiri yayikulu, timakhala kumamoza amatha kukhala ngati greda kuti akalime kuti pamalo nkhati amene akakhala ngati opasalaza pakhalapo galaundi. Ndi pamene zimachitikira mwa mmodzi mwa ife amene ali ngati wamkulu mu nthawi imeneyo otsogolera mdipiti wathu amatha kupanga kusanduka ngati chigreda chimene chimakakonza malo nkhati amene kuti tizimenyerapo mpira mu nthawi imeneyo. Pena mukakhala zoti simunafune mwina akagwiritsa ntchito munthu omwalira, mmagwiritsa ntchito anthu m'manyumba mwawo anthu amene ali ndi moyo ndikupita kumakatenga mitu kusera mpira, mmachita bwanji kuti mufike ponena kuti mukanyamule mutu wa munthu, zimakhala bwanji? Timasanduka nde thupi la munthu lija timalichosa mmasilamusi. Tiyerekeze nkhati munthu ukalavula mate amapeza kuti 1 minute isanatha apeza kuti mate aja auma, nde timangopagwiritsa ntchito mukusanduka timachosa mutu uja kapena thupi la munthu mutu uja nkumawo utenga kumakagwiritsa ntchito njira nkhati ya mpira. Tiyerekeze machisabe tisanafike pali munthu uja timatha kulavula mate mmasilamusi mulomo uma otasololoka kulavulira kumbali, nde thupi la munthu uja mutu uja umatha kungoduka okha mkhosiri kugwera uko, ndiye timatenga kuti kumaumenya kumapita nawo ku galaundi. Ndino mwina kuti mufike pobwezeretsa mmatani? Tikafuna pobwezeretsa, pa nthawi imene tikufuna kuti tikawubwezerese, timatuma munthu wa mtundu wa kukhoma kumeneko, wapamudzi mmodzi mwa iwo amene timakhala naye mu ufiti. Timagwisa ntchito chingwe chakuda akukhala ngati kuti wachiponya ngati padenga. Tikachiponya padenga, munthu uja mutu wake uja umabwerera so mwa umunthu. Mu nthawi imeneyo timagwisa ntchito chingwe chakuda, chingwe china chilichonse chakuda monga chochokera kuchovala choncho, koma chili chingwe chochokera kuchovala chikhala chachifupi. Komano nthawi imeneyo timagwisa ntchito chingwe chakuda basi. Chingwe chimenecho chimaneneredwa ndi munthu mmodzi wa wapakhomopo, pamene wa munthu amene timammenya mpirayo, amene anali ngati wamkulu wathu amene timayenda naye. Chimaneneredwa muchilankhulo choti munthu sangathe kuchimva, komanso sitingathe kuchikumbukira, koma chimanenedwa chilankhulo china chake choti chovuta kuchimvetsetsa, mpaka na amati tikatero amasanduka, kena kukachiponya chingwe chija, munthu uja nkubwerera. So munthu imeneyo, munthu uja akamagona nthawi imene amapeza angolota chinthu, maloto osakhala bwino. Kenako apeza kuti munthu uja wabwerera. Ukacha amapeza kuti mutu ukumpweteka, thupi likumphwanya. Chimene chimachitika nchakuti timachita kugwirizana kuti lero tikamenya mutu wa ndani kapena tikamenya mutu wakukhoma kwa yani. Ndiye tikakambirana ku meeting yathu, timatha kukambirana kuti tipange zoti tikatenge mutu wa wakuti. Timasankha chifukwa choti munthu uyo mwina pamaso kukacha amakhala oderera kapena wachipongwe, umatinayankha anthu osaoneka bwino pamaso kwa iyeyo masana. Ndiye timafuna kuti tizinkhawulisa kuti mwina mwake mwina azikhala ndi picture ina ake kukacha. Koma chifukwa choti kukacha iye samazindikira chenichonse, amangodaba mwina thupi lake likuphwanya, mutu ukumpweteka, kanthu akagwira ntchito cholemesa, walima ngati chimunda chochuluka mwina 1 hectare, echo timamenya thupi lake. Munthu angasiyanise bwanji mutu oti kumpweteka chifukwa kuti usiku mutu wake umamenyedwa mpira ndi mutu wamba? Oh, kusiyana kwake kumakhala kotere: uko kumakhala kupweteka kongopweteka, umwe wakhala ngati kuti mutu waching'alang'ala wa masiku ano umangompwetekera m'maso, omwe umapanga ngati kuti babulija likuyaka kumathima, kuyaka kumathima, umapweteka choncho momakalipa ndithu, umapwetekera m'maso ndithu. Pokhapokha tikakhala kuti anthu ife tadziwa masana kuti wakuti akudwala, ndi nthawi ikakwanaso yokatamba sisikoloko, timakambirana kuti, "Ah, inu bwanji tingonkhululukira amene wiki ino tisamtenge?" Nde kukacha amapeza kuti kuda kwa tsiku limenelo amakhala kunja kwake kukangoti kwacha amakhala mutu uja watani, wachira. Koma pokhapokha atapita nthawi imeneyo akhala kuti wakapita kuchikuda, amatha kumtemera mwina mankhwala achikuda, nde sitimakankundaso nakasi wateteza thupi. Koma akanakhala kuti amateteza nyumba yake, bwezi tikugwisa ntchito kugwisa ntchito kulowa mmakono. Kumatengera kuti mwina zimene akuchita komanso malankhulidwe, nde zimakhala kuti masanawa tikamaziona zimatinyasa. Nde munthawi imeneyoyo timatha kukambirana anthufe nthawi imeneyo tikasanduka kuti, "Ah, wakuti uja akuyenera kuti asowe." Timakambirana ndi aku pamtundu wa kwa munthu uja pa nthawi imene kuti ngati tamupha choncho, tikafuna kuti, ah, nyama imene ikhale ya fresh, nthawi imeneyo timatha kugwisa ntchito timatha kusandusa thupi lake lija. Akamapita akawika mbokusi muja, amayika mwina chanthochi kandi mtengo wa papaya mmaseramusi, munthu uja timatha kungochosa mwina mtima wokha, kungofola. Munthu amene mwina akupita kumanda ija, munthu uja timakhala naye mdipiti wopita kumanda, amabwerera pa gate paja kukakhala kukhomo kwawo kuja. Koma tsiku losesa loti kuti akusesa, nthawi imeneja ndimene timadya thupi la munthu. Kumati munthu amalira ali pamako seli kwa kiteko ukukana chani ine kumati ndaika ine kumanya sikakoma maliro kubera msuzi. Koma pokhapokha munthu uja ngati anazitereza, munthu uja pamavuta kutani kumudya kwake. Koma ngati sanazitereze, pa nthawi imene tangomupha mopanda kukonzekera kuti ndikuderera kwake, pa nthawi imene kuti timatha kungochosa mtima wokha, kungosiya pakona, tikamapita kumanda kuja komperekeza kuti anthu poona a masana amati munthu uyu akupita naye kuti kumanda. Munthu uja amakhala kuti ali mdipiti otiperekeza kumanda kuja. Manda bokosi muja amatha kuyika mwina chanthochi kapena champapaya. Ndiye pa nthawi imene tikuyandikira pa gate paja, iyo munthu uja amabwerera kukakhala pakona nyumba phe, osalankhula chilichonse. Kwa nthawi yongovomereza kuti, "Ah, lero tisese," timakhala ti munthu ujano Timamudya ano live ino mmaseramusi mwathumo mu fitimu, timamudya adi zona, timamudya adi. Nthawi imeneyo timamusenda munthu uja, timamudya ndithu kugawana. Pang'ono pang'ono ndiye timati tikamudya chonchija amene timagwirizananso ndi masiku amene tadyera nyama ija, kuti so winanso iwenso uyeneranso ukapanganso kwanu ubweze ngongole imene wapangayi. Ngati akanika kupanga zimenezo munthu amene nthawi imene timatha mwina kuchosa moyo wa mwana wake kapena uloko mkazaka amene zimatha kuchitika nthawi imeneyo. Tikalephera kupita kumanda timatha timatamba mphambani, tikaona kuti anthu ena acheredwa atipeza tikutamba, timatha kumaonetsa moto kutsogolo kwawo kumawala ndithu, cholinga akabwerera timamenya akamatembenuka kuyang'ana mbuyomu, ife timakhala nthawi imeneyo tili mbuyomu, akamayang'ana moto akamaona moto uja kuwala kutsogolo timakhala tili mbuyo mwathu, cholinga akangotembenuka timamenya mbama nkhali munthu asanaziteze thupi lake. Moto umene mmaonetsa afiti pa njira anthu chifukwa kuti mwina akudutsa inu mukutamba, moto wake umakhala uoneka bwanji? Moto umene umakhala omaoneka nkhati umaoneka mmalawilawi okwera kwambiri avoko kwambiri, kukhala nkhati kuti petulo wathidwa pa chinthu china chake chikuyaka mwa voko. Ndiye munthu uja pozindika kuti kumene akuchokera monse umene wayambira moto sanaone bwinobwino, munthu uja amakhala odabwa nkhatinso anachiteteza pang'ono mkathupithupi mwake, ndi amatha kuti abwerere mbuyo ayang'ane mbuyo ayambe kuthawa. Ndiye timammenya makofi, koma pozindikira kuti tikammenya makofi munthu uja samatizindikira, nanga siku nali timakhala tasanduka ndife timamuona ndife pa nthawi imene akuthawa moto uja kubwerera mbuyo. Timagwiritsa ntchito ngati litsiro la mthupi moto moto, timagwiritsa ntchito litsiro lathu la mthupi aliyense, komanso timatenga ngati aliyense atenga chovala cha m'bale wake, ulusi wa mthupi wa m'bale wake kumakhala nkhuni, litsiro lija limakhala moto nthawi imeneyo. Sitifuna kuti tizione, sitimafuna kuti tizionedwa mu nthawi imeneyoyo, chifukwa timakhala kuti tili chibadwire imene tinachokera kwa mayi, chifukwa pamakhala makolo komanso akuluakulu, timakhala chibadwire ndithu imene tinachokera kwa mayi ndithu. Nde masowo amakhala pachipumi ndi makhala diso limodzi lalikulu, manjawa masolo okadzalazi zimakhala mwina otalika mwina 1.5 mita dzalazi zikhadabodzi. Ndiye zimakhala kwa ife kuti akationetsetsa mawa tidzakhala mistake kwa anthu oti samagwiritsa ntchito imene timagwiritsa ntchito ife, tikhala zamanyazi kwa ifeyo makukazi. Ndiye timafuna tisinsokoneza munthu uja. Diso limene limakhala pachipumili lalikululi limachokera kuti? Diso limene lili limangosanduka muchokera mmaseramusi athu amene timawapanga mnthawi imeneyoyo. Maso omweyo timatha kupha amene tinawo timayang'anirawa kubweresa pachipumi limakhala limodzi. Timagwiritsa ntchito kuti diso likhale diso limodzi, timagwiritsa ntchito pa nthawi imene pachitika mwina maliro pakhomo, timatenga mana madzi aja osambisira thupi la munthu amene anamwalira, timasunga makasiya pamphambani amene timakumanirana kumapanga zimenezi. Yeno madzi amaliro mmapangano bwanji kuti akafike pomapha maso komanso ndi kupanga kukonza diso lina lalikulu pachipumi? Chimene chimachitika nchakuti madzi aja timawaza pamphambani paja, ndiye timagwirizana kuti ali munthu uja aliyense sitatsika ndege aliyense amalumpha wapeza kuti timagwiritsanso ntchito dothi limene lakumanda lija kuliwazanso pamenepo nkutenga madzi aja tawaza ndi nkumalumpha amene paja aliyense apeza kuti diso labwera pachipumi nthawi imeneyo. Kungopereka chithunzithunzi, diso limene limakhala likulu motani pachipumipa? Diso limene lini timayerekeza kuti limene limatalikira dzanja la munthu mwina mene umatalikira msomali wa 6 inches kapena 5 inches, diso limene likutalika kwake limene limaonekera nthawi imeneyo. Ndiyeno mwakhaza kuti kwacha malisunga pati? Nthawi imene kumati kukacha basi timakhala kuti nanga si tabwererano munthu, nde timangogwiritsa ntchito ngati kulumpha amene timanenera tikachoka kuti tikuchoka taweruka ndege yaja tikufuna titsike, timagwiritsa ntchito madzi omwe aja timanena kuti osambisira maliro aja alesi kudilothera kumanja timawaza nkulumpha nkupeza kuti timazisiya pompo pamphambanipo pamene timakumaniranapo, timalisiya pompo diso limene pamphambani, sitimalisiyaso nyumba mwa munthu kapena m'manyumba mwathu. Mwina pamphambano pamenepa mmasungapo zinthu zochuluka motani? Pamphambani pamene pamakhala zinthu zochuluka monga miphika, mipeni, mahamala ophera anthu, naye zimakhala zinthu zambiri zimene timasungapo. Elekeze kunena kuti mwina pamphambano pamene popo papita munthu wamapemphero kapena kuti papita mwina munthu wina wokhwima kapangirapo mankhwala, chingachitike ndi chani? Pa nthawi imeneyo munthu woti msing'anga woti sangaone, koma pokhapokha atakhala kuti munthu wamapemphero ndi pamene Zingathe kusuluka zizimba zathu, koma sing'anga oti wangophunzira kumene kapena sanajaire mokwanira, palibe chimene angaone. Koma ikhayo wamapemphero atha kutisokoneza network, khala kuti nthawi yathu yakwana. Nthawi imene timakhala odaba kuti ndege ikukanika kunyamuka, komanso tikukanika ulendo kumangika bwanji. Wamapemphero ikhayo kungoti wafika pamalopo, kutoko pemphero limaposa mfuti ija limene tikuidziwa, imene imatha kuphera chinyama komanso munthu olakwa kapena munthu wokuba. Lilipo tsiku limene mukukumbukira limene zinachitikapo, kunena kuti mwina ndege yanu osanyamuka kamba kuti mwina munthu wina wake anapemphera? Inali 1997 pa 6 May chaka chimenechocho, 1997, ndege yathu inavuta kunyamuka, ndipo napezeka zoti munthu wamkulu anabwerera mbuyo kapanga masilamusi ena. Natenga nthawi, napeza kuti momwe timayamba 6 koloko kunyamuka kumakatamba, tinapeza kuti tikukayamba kutamba pa 2 yakupanda kucha, ndege ija itatheka ato mapulani athu amene timakonza atawalongosola bwinobwino. Ndege ija inanyamuka kumapita kumene tikukufuna kukatamba. Panafika munthu wamba pemphero pamalopo, ife tinali tili m'manyumba mwathu, nde tinangomva pakuti pakuti ako pali pabwera munthu wopemphera chanchani, akupemphera. Nde panali khamu la wanthu kumafotokoza mapempherera amene pa chanchani. Mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu, pamalo ndafika pano mudalenga ndinu, ndipo mudalenga malo awa ndi cholinga, kotero kuti anthu odutsa kuchokera mphepo zonse zinayi, njira ikulowa mudzi uwu, njira ikulowa mudzi uwu, njira ikulowa mudzi uwu, ngakhalenso iyi kulowa mudzi uwu, mudadziwa ngakhale anthu asanakhale m'midziyi kuti adzadutsa pa mphambano pano. Ndikupemphera chifukwa cha dzina lanu kuti mphambano ino imene imatchuka ndi zoyipa zochitika mu usiku, pamene anthu ambiri amabwera kupanga za matsenga, za umfiti, za nyanga ndi kukhwima, ndikulengeza Atate kuti kuyambira tsopano mwazi wanu ukalamulira pamalo pano mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu. Zikomo koposa chifukwa Ahebri chapter 12 Bible kulankhula chomwecho, verse 39, kunena kuti inu ndinu moto koma wonyeketsa. Yense obwera usiku uno sakakwanitsa kuchita ntchito zake pamalo pano mu dzina la Khristu Yesu. Ndikudzudzula mapulani oyipa kumidima rabashakatayabakuramasakaya ntoroboshika ya mafaya repokata masakaya ntababakutarababa riposeketeleshika. Kudziwika Yehova kuti ndinu Mulungu. Amen. Komano napeza kuti tsiku limene litakwana, ife kuti funa ufuna usafune, nthawi ikakwana 6 koloko, olo utakhala kuti ukudwala mwakayakaya, ukuchita utembenuziro, ukutuluka mphusi mthiti mwakomo, koma nthawi nkhati ikakwana 6 koloko, ufuna usafune, umanyamuka basi. Nthawi imeneyo titafika pamalopo, napezeka kuti ndege yathu inakanika kunyamuka. Titakambirana mgulu mwathu, napezeka kuti anakapanga mapulani athu mmatsenga mwathu munthu wamkulu. Napeza kuti ulendo wathu unanyamuka pa tinanyamuka pa 2 yakupanda kucha, molomo oyamba kutamba 6 koloko kukatamba, layamba kukatamba pa 2. Potengera unena kuti galimoto imati kamayenda imakhala ndi sound imene imalirira, imene anthu wina aliyense amachita kudziwa kuti iyi ndi galimoto, iyi ndi njinga moto, china chilichonse ndithu imakhala ndi imene chimalirira. Ndege zimene timazionazi zimene zimatera kapachileka airport, tikudziwa imene zimamvekera. Ndege zanuzi za usikuzi zimamveka bwanji zikamalira mulengalenga, mwina mmakhaziro anthu mupita kutamba? Zimamveka chiphokoso chokhala ngati mphepo yayikulu yochuluka kwambiri, mphepo yochuluka khala ngati kuti chikufuna chibwere, kuti khala ngati namondo choncho. Komanso ndimasanduka mzungu, ndimatha kupulula minga ija kutafuna kumeza. Ndiye ndimati nkameza minga ija, ndimakhala mzungu weniweni pure. Anthu amataka ndiona amathawa. Chimangobwera nkhati chirope china chake, khala ngati kuti mwina ndamwamowa, khala ngati mwina kamene ndifuna ndigwe khunyu. Ndiye chimangondibwera nkhati chiwanda china chake usana umene, ndiye chimangondilamula kuti panga ichi. Ndiye ndikapanga chinthu chimene chandilamula chene, ndimakhala ndi mzungu pure weniweni, ukunziwira mzungu. Pa nthawi imene ndinkacheza ndi azinzanga, ndimatha kumapezeka zakuti mwina azinzanga aja ali patsogolo, ndimatha kuwasokoneza, mwina kuwasokoneza njira ija, amatha kumaona nkhati kuwapangisa nkhati kadansana nkhungu choncho, osamaona patali. Anthu aja kumadaba kuti akuti kunja kwachidera. Nthawi imene ndimene ndinkatha kumakwanisa, ndimatha kuwapangisa nkhati chidima chabe choncho. Tikuchokera ku sukulu kati kupita, matha kuwapomboneza. Pa nthawi imene ndinali ku sukulu, chimene ndinkapanga kwambiri, ndimakonda papeza kuti mwina aphunzitsi aja anali oyembekezera, nde ndimapeza kuti ndikayang'anisisa m'mimba mwawo muja, ndimatha kumaona bwinobwino. Nde ndimatha kumafotokozera kuti ah, inutu ndinu mwana, tionani mwana wanuyo wakhala motere m'mimbamo. Nde ndikangotero chibalo ndimachigwira mwina. Kukumba dzenje losafanana ni msinkhu wanga, mwina fiti 2 meters and half kupita pansi. Amati iwo kwandiziwa bwanji? Ndati, "Ah, ine ndine mwana kwa ine, nditokhala ine wamkulu poti ineyo ndikumakona ngati ndinu mwana." Then zibalo ndi amandipasadi. Nde ndikangotero kokhako ndimapasidwa chibalo chondikwapula. Koma akabwera mkalasi, ndiye ndimatha kumaona amene ayimira, amene akhalira. Mamenyanso mmatsenga. Ineyo akanimenya mkalasi, ndimatha kuma nenso mamenya mmatsenga mu fiti mwangamo. Akabwera mawa ninkuja, mapeza kuti iyi ine amwali kumauza azinzawo, amwali, iyi ine thupi langali kankhati ndalima, ndalima tsiku lonse kapena nasenza zolemera. Ntabwezera nthawi imeneyo masana. Chimene mapanga ndichi, umatha mwina kungotumiza ngati kathendevu kaja kapena olo kaching'olong'olo kangoakodzera madzi ka pamutu, kaya ndi pasana, kandi pamkono, mwina akugwisa ntchito choko chija. Zimene magwisa ntchito zinali zimenezozo. Thupi lawo limakhala kuti kukacha mawa amamva kupweteka pena paliponse, limakhala kuti ndamenya pamenepo. Chabwino, ndeno kuti ufike posiya zonsezi, chinachitika ndi chani? Kuti ndifike potisiya zonsezi, ndimapeza kuti ndikadya chinthu mthupi mwanga, ndikichika chinthu mthupi mwanga ndimangosanza, komanso ndimaderera akuluakulu. Ndi ambuye anga ndi amene akazi amene anandisiya akadali ndi moyo, ndi amene anandiona kuti mwana akuderera komanso akukula mtima kwambiri, kuti ndichani imene chikunchitikira. Ndi anandipitisa kwa munthu wamkulu wina wake kuzomba, ndi amene anakandipasa mankhwala ndikumwa ndikunditemera kuti uyu amene atazabwereso nthawi yakeyo kuzamtenga adzavulala. Komanso kuyambira lero sudzatambaso ufiri. Unasira nthawi imeneyoyo.